An leng zel ei ni. Iem ei thaw ding bai? La, la. Thaw ding chu um naw, lockdown lai, khawlai lai chu. An leng mai mai ta. Ei ni leng an el ni. Thaw ding um naw. Zil hlak chu naw, inchawk ding a vang ta sia hi, tulai lockdown. Time pass ni na hom bai. Zil. Mani khulai khawm a ngai ta. Ya. Thaw naw nim zil chu pakhat vel. Zil. Zil hi ti ve ran thei naw khawm hi. Bai, inchawk ngai naw reng reng maw bai. Inchawk khawm tum ve a. Inchawk ngai naw, inchawk ngai naw. Bai, lockdown lai. Ei ni a thaw naw hai ang bek kun um la chu. Pakhat chawm tak a nei. Lockdown lai na chu bai. Ei ni hoi nei chau. Ration la van pui te bai. Ding dam sin naw. Thingpui khawm an nei ta naw an ti. Bai na. Hi nei um thau ei. Kore man lo le lockdown lai an ti bai. A zuk um thau el chin tak a ti bai, fak ding fak sa vang ta maw, ana chu a nu min i nei um a. Dik taka chun a mawi naw thei ṭhei naw, tlangval sing sing a, khawm bai zil, in ti zing zing kha chu. Aw, chu, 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 han lungsen hmel ang teu ni kha an hoi ngai nawm ni. Voi khat insuk chau ham ni ta lo a. A reng reng hi lungsen hmel hmel naw, khawmin hang inchawk ngun do ri, rul lai a hang pai, ai ha mawi chu. Rul lai, voi khat insuk khawm. Ei zuk ti cheu a. Rul lai party thaw ding ti phai tum khawm se party khawm. Thaw ngai lo se. Chawk hun chu lam man ni, nang ni min nei um naw ni mi ti a, mi fak ral zo ding. Um naw mi, khawm bai i zil, i zil, ni tin tin zuk ti. Ni tin zuk lo a. Thaw ve seng seng, poisa thaw ve seng seng. Harsa ni naw ni. Lai hom harsa, beidong ni, ti hom ni tin ti. Chu, i du an le ha peng ka che, hop vong ro, ka hop a, hop ro. Hop ai em chu ka ti naw. Ha, hop ro, hop ro. Ni naw. Ngai ka ti. Ngai naw ha, hop ro, hop ro. Kei ka nei. Bok hi um bok a ni bai kha. Hop vong ro bai. Bai. Mi hi ta naw bai. Bai chu ka ti naw, hrim hrim hi zam. Um point dei tang ti bai kha. Bai hi. Bai la vong ro em mi. Zam an le bai hi. Tip ta la bai. Over. Tip bai. 300 chau maw. D-O-double G.